Yanınızda biri var sevgili pilot. Kim o? Evet, bakalım kimmiş. Çok kısa bir dönelim ona hemen. Günaydın. Günaydın ya. Sizin pilotsunuz. Ben de pilotum. Çok mu belli oluyor Fatih Bey? Ya, tavırlardan, artistik hareket. Eyvallah kanka. İsminiz başlar Ne mısın? haber? Sağ ol, siz nasılsınız? İyi ben de, ne olsun. Adım Serkan benim. Eyvallah. 3G Serkan derler bana. 3G. Evet. Niye 3G? 3G kuvvetine maruz kalıyorum ve beni etkilemiyor Fatih. Allah Allah. Ya. 3G kuvvetine maruz kalın. Ya. Anladım, eyvallah. G kuvveti zordur, herkes kaldıramaz yani. Öyle derler. Mesela şöyle düşün, arabayla gidiyorsun. Bir anda gaza bir basıyor, seni arkaya yapıştırıyor. Evet. Nedir o? G kuvveti. G kuvvetidir. Hı hı. Arabada 0.1. Güzel. Ben 3 tanesine maruz kalıyorum, düşün. O biraz da eylemsizlik prensibi. Öyle mi? Eylemsizliği biliyor musunuz? Yok, havada boş kalma gibi bir şey mi? Hayır, Hani oğlum. herhangi bir eylemde bulunmuyorum. Hayır. Eylemsizlik fizik kurallarından biridir. Yani cisim duruyorsa durmak ister, hareket ediyorsa hareket etmek ister. Bunlar cismin elinde olan şeyler değil ya. Beyefendiciğim, bunları bilmeniz lazım. Ya öyle Pilotsunuz. bir şey olabilir mi şimdi? Kaleme atıyorum, hadi durmak istesin. Deneyelim, canlı yayında Tamam, test deneyelim, ediyoruz. canlı yayında. Instagramcılar da baksınlar. Deneyelim o zaman. Bakın deneyelim. kaleme atıyorum. At bakayım. Kalem durmak isteyecek, bakalım durabilecek Evet. mi? Atıyorum. Bakın bir Hop. durmak istedi. Ne oldu? Düştü. Hayır, düştü de havaya bir ters kuvvet. Bakın bu kalem durmak istese dururdu. Bu kalem kim ya? Bu kalem. Bu kalem un. Bakın beyefendi, cisim durmaya çalışıyor. Hava sürtünmesine maruz kalıyor. Fatih Bey bakın, sürtünme insanları yanlış yönlendiriyorsunuz. Çok özür dilerim, ben öyle zannettim bir an. Kalem sürtünmez. Ne sürtünür? Öyle bir şey yok. Anladım. Tamam. Evet. Tamam. Evet, buyurun. Evet. Neyi buyurayım? Tamam, 3G dedik. 3G dedik. Şakanı yaptın, git bence. Ee, Söyle bakayım, 3G'ye mi maruz kalıyorsun sen? 3G'ye maruz kalıyorum Fatih Bey. Tamam. Ya ben yardımcı pilotum. Onlar çok önemli değil yani. Ha, sen öyle şeyler. yardımcısın. Ben yardımcıyım. Ben gerçek pilot zannettim. O ne demek ya? Gerçek pilot o değil mi? Gerçek pilot, yardımcı pilot ayrımınız hiç hoşuma gitmedi Fatih Bey. Ama öyle bir şey var. İnsanları bu şekilde ötekileştirmeniz hoş değil. Hayır da Siz ya. gerçek programcı mısınız? Çok özür dilerim. Bir dakika, benim mekanımda bana mı artistik yapıyorsun sen? Estağfurullah, olur mu öyle? Yaptın. Haklısınız, ben gerçek pilot değilim, yardımcı pilotum. Bana burada artistik yaptırtmam. Ben yanımda görmüş olduğunuz kaptan pilotumun her türlü isteğini yerine getiriyorum Fatih. Bunu söyle, yardımcı Her- pilotsun. Tabii. Tamam. Her türlü isteğini yerine getiririm ama havada sadece. Yerde? Yerde olmaz. Havada karada diye bir cümle var ya, o geçerli değil. Sadece havada. Eyvallah. Havada ne isterse yapıyorum. Her şeyi yapıyorsun. Her şeyi yapıyorum. Eyvallah. Hava mı? Normal. Havada evet. Evet. Gariban yani, ne yapsın işte. Havada ihtiyaç hasıl Havada oluyor. ihtiyaç tabii. Yani uzun yolculuklarımız oluyor bizim. Yani 8-10 saat süren Oo. yol. Tabii öyle yolculuklarımız var. Kemikler tutuluyor tabii. Jet lag oluyoruz. Ne Ondan oluyor? sonra uyumak istiyor mesela. Tamam. Uykusu geliyor adamın haklı olarak. Haklı. Yani yoruluyor yani. Haklı. Belirli bir performans var çünkü ortada yani. Tamam. Ondan sonra uyuyunca uçağı ben kullanıyorum. İyi. Ondan sonra ben de şekil şukul çok Fatih. Öyle Nasıl pilot yani? olduğuma bakma yani. Nasıl yani? Uçakta şekiller yapalım. Yanlarım ben mesela. Güzel. Karşıdan gelen uçaklara selektör falan Çok yaparım. iyi. Başarılı. Bir çakıyorum selektöre, enayinin gözler kör oluyor. Ondan sonra karşıdaki uçağın falan böyle. Anladım. Öyle hareketler var bende yani uçakta. Anladım efendim. Ha. Siz galiba şeyden çevirmesiniz. Ben meslek yüksekokulu mezunuyum. Şimdi onu falan. söyleyecektim efendim. Meslek yüksekokulu'ndan Ha. pilotluğa mı geçiş? Evet, ben fakülte olsa böyle olmaz. Elit olurdum. Hmm. Meslek lisesi çıkışlıyım. Meslek yüksekokulu'ndan 2 yıllık okudum yani ben. 2 yılda bu kadar öğrettiler. Anladım. Normalde pilotlar 6 yıl eğitim alıyor. Anladım. Evet. Eksikliğini hissediyor musunuz 2 yılı? Ya iyi böyle ya. Uçak uçuyor abi. Süre yok. Oldu, iyi günler. Dur, gitme oğlum hemen. Bir şey var mı? Şakan var mı başka? Yok, bitti ya. Bir tane daha varsa olur. Vallahi olsa yapardım yani, biliyorsunuz. Hiç size bırakmam yani. Geldi mi yaparım. Sormana gerek kalmaz. Lap Evet. diye yapıştırırım aslında. olsa Eyvallah. yani. Instagram'da var mısın? Instagram kullanıyorum. Hep ben soruyorum oğlum. Sen de bana sor ya bir kere. Instagram'ınız var mı Fatih Bey? Instagram'ın mı var Fatih Bey? Adınız da var mı orada? Instagram'da. Instagram'da adım var. Var. Ne adınız? Benim mi adım? Evet. Instagram kullanmıyor musun? Kullanıyorum. Adın ne? Emin Kuyumcu. Emin Kuyumcu mu? Hmm. Fatih Yıldırım olmasın?
Emin Kuyumcu. Umut Bezgindir o ya. Yanlışım var.